penod arbennig Nadoligaidd o awr I blant. Fi di Lois, a bwyd Nadolig gorau fi ydy chocolate oven. O, dewis da. Ie. Fi'n Bedwyr, a hoff fwyd Nadolig fi yw y cinio Nadolig yn arbennig pigs in blanket, fi'n meddwl. Neu stuffing. Neu'r gravy, neu'r cheese, neu'r tattoos, neu'r moron. Just y cinio Nadolig. Wel, yn y rhaglen yma, mae gennym ni loads o bethau I rannu efo chi. Mae gennym ni... Gemau I chwarae. Gennym ni carolau I ganu. Mae gyda ni stori Nadolig. Gennym ni gema really messy. Mae gyda ni crefft. Gennym ni dysgiadog. A mae gyda ni quiz! Yes! Pwy bydd yn ennill tro ma? Dyma I chi rhai golwg o beth sy'n digwydd yn y penod yma. Let's go. Wow! Oedd hwnna yn evident! Reit. Yn y benod yma, mae gyda ni tair gwobr. Chi'n ennill y gwobr cyntaf trwy ffeindio ble mae Bob y corach yn cuddio. Mae Bob yn mynd I fod yn cuddio 4 gwaith yn y benod yma. Falle bydd e'n cuddio tiolgoeden, bydd yn y gemau, pwy a wyr. Ond, os ydych chi'n ffeindio Bob, mae angen I chi dweud wrthyn ni ble mae e. Mae'r ail gwobr mynd i'r person sydd yn gallu dysgu yr adnodd mewn ffordd fwyaf diddorol neu ffordd fwyaf ffynnu. Bydd yna wych. A mae'r trydydd gwobr yn mynd i'r plentyn sy'n gwneud y crefft gorau. Da iawn. Ac ydych chi anfon eich lluniau chi neu'ch fideos chi I awriblant@gmail.com neu hashtagio awriblant ar y cyfryngau cymdeithasol. Iawn, beth am cael cracker bach? Ww, ia, please! What ti eisiau dewis I? Oce, na I dewis I siampon. Oce. Oce. Come on. Come on. Oh, yes! Yes. Ac wrth I fi ddathlu y gema sy'n mynd in. Da ni wedi cael lot o gema yma. Ia, yn y gêm yma, mae un o'n ni, wel, fi'n ei Lois, yn mynd I fod yn sefyll fan hyn. A mae Luned a Lois yn mynd I fod tu ôl y camera yn taflu peli eira ato fi. A be fi angen gwneud ydy dal y peli eira yn y bwced, okay? A pwy bynnag sy'n dal y mwyaf o peli eira fydd yn ennill. Digon hawdd. There you go. Oh, please get it. Yes. Oh, no, miss. Oh, yes. Definitely that. Definitely that. Deg, 11, 12, 13, 14, 15. Pob hwyl Lois. 1, go! Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Da iawn, Bedwyr. Luned? Ydw. Gan bod i'n Nadolig, mae Luned yn cael siŵr. Ydw. 3, 2, 1, go! Ww,
Dechrau da, sori. Lois. She's doing well. Dau fan'na. Wedi gorffen. Iawn, cyfnod. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yn y gêm yma, mae wedi bod yn ras rhwng fi a Bedwyr. A mae Bedwyr yn cael laughing fit. So dwi definitely wedi ennill. Ond, i neud yn anoddach, mae rhaid i wisgo menig, cap, scarf a cot, ond blindfolded. Okay, so dwi'n neud yn anoddach. Gynta. After blindfold. Mae gan Lois. A fi, after it, blasus iawn. A ni wedi gael ras i weld pwy sy'n gallu cael yn y ceg y cyfan yma. Ond, ni ddim yn cael dod i'r dwylo, Yeah. a mae'n dechrau ar eich taco. Yeah. Ewch. Reit. Ddim yn mynd yn na. Come on. Pwy di hwn? Tasg. Siôn Corn. Oh, exciting. Be fawr? Anwyl awr i blant. Eich tasg yw i greu bafr Siôn Corn. Ar wyneb eich gilydd Okay. gan ddefnyddio ffôn siafio. Oh, no! Aros, dwi'n wedi gofio. Ond, mae rhaid i chi fod 2 fetr Yeah. i ffwrdd neu uwch ben eich gilydd. Hwyl fawr. I fyny. Hwyl fawr. Cariad mawr, Siôn Corn. Exciting. Dyma fy nhro i. Hefyd. Okay, hwnna, mae'na un ochr fawr yn yma, un ochr fawr, a cyrl, come on. O, ni?
Oh, yes! Oh, oh, yes! O, ni? Dwi'n meddwl bod hwnna'n baf siampon gwych. Fi eisiau'r cyfle yma i ddiolch i Siôn Corn am y sialens arbennig yma. Wyt ti'n barod, Lois? Ydw. Dwi'n meddwl ni'n baf da ni. Right, a ni. Baf o, ie. Baf. O ie, baf, sorry. Barod? Ie. Sorry, Lois. Lois, sorry. Sorry, Lois. Mami mor sorry. Sorry, Lois. Dyna ni, beautiful. Fi'n meddwl ni wedi ennill. Fi'n meddwl. Do you want to dangos i bab, Lois? Yn y gêm yma, sialens ydy, yn yr pôl yn y ddŵr yma, pigo losin i fyny, ond just efo'ch teg o'r dŵr yma. A wedyn, yn syth i fewn i'r blawd yma, ac yn y blawd, mae yna mwydyn. Dyma fo mwydyn wedi fewn i'r blawd, a mae'n rhaid i fynd a nôl y mwydyn. Right loud, Lois. No! Right loud. O, mae'n yn ei gawr ydych. Oce. Iawn. Come on, Lois. Yay! Iawn, tro fi, gobeithio na nid yn gyfnod o'ch Lois. Gawn ni weld. Reid i fewn. Digon? Well done. Ie, mae hwnna'n eitha dwm. Nes i. Come on, Benz. Just in summer da.
croeso i ymarferion dolig efo awr I blant. Efo fi Andreas, chwarae fi Lois, a gwraig fi Jenny. Da ni yn mynd I llosgi off gyd o'r calorïau yna da ni wedi bod yn bita dros yr amser dolig. So da ni'n mynd I ddechrau wrth gynhesu fyny. Da ni'n mynd I ddechrau ar y pen a gweithio'n ffordd I lawr un traed. So efo'r pen da ni'n mynd I ddechrau wrth edrych fyny'r awyr, neu to, I lawr i'r traed, I ochr chwith, I ochr dde, a wedyn tiltio pen i'r ochr, a dechrau fy sgwydda, a neud cylchoedd bach efo'r sgwydda, a wedyn da ni'n mynd I smalio bod yn sglefyrddiwr eira, snowboarders. Da ni'n mynd I fynd ar yn ochr fel hyn, breicio allan, a neud cylchoedd bach, fel hyn, seis a ddim nadolig. A cylchoedd mawr, I seis pêl-droed, a wedyn cylchoedd enfawr, a wedyn mae'r sglefyrddiwr yn mynd I fflipio'r ochr arall, a cael ymlaen y cylchoedd yna, mawr, a wedyn mynd yn ôl yn fach, cylchoedd bach, a wedyn ysgwyd breic allan, a wedyn coes ar led, dyn ni'n mynd I just ymestyn at un troed, a wedyn ymestyn at y troed arall, a beth am chydig bach o swingio troed fyd. Swingio yn ôl o blaen, fel swingio mor uchel dych chi gallu, a'r ochr arall. A wedyn ysgwyd coes allan, a gobeithio ydych chi yn ddigon cynnas I ddechrau workout anodd. Reit, yr ymarferiad cyntaf dyn ni'n mynd I wneud ydy squats llnau sgidiau. Wel, dyna beth dwi'n galw fo. So beth dyn ni'n mynd I wneud ydy mynd lawr I fyny squat, pan dyn ni'n dod I fyny, dyn ni'n mynd I fyny un ochr, pwysio troed ni tu ôl y cefn ni, pwysio troed o flaen ffrant ni, a dyn ni'n mynd nôl lawr. So dyn ni'n gwneud hyn, fel a dyn ni'n mynd I wneud 5 o'n yno. So dyn ni'n mynd I wneud, I pawb di dysgu yna? Mae'n eitha tricky, ond dyn ni'n mynd I wneud y holl thing tir gwaith, so erbyn I diwedd dyn ni'n gallu wneud yn iawn. Barod? So, 1, 2, 3, 4, 5. A'r ferchog. Ymarferiad nesaf ydy, dyn ni'n mynd I fod yn ceirw Sion Corn. So dyn ni'n mynd I fod lawr fel hyn, a dyn ni'n mynd I symud traed ni nôl o blaen fel hyn, fatha'r ceirw yn tynnu'r sled. Dyn ni'n mynd I wneud hyn am 10 eiliad. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gret. Wan, dyn ni'n mynd I roi y seren ar y goeden. So dyn ni'n mynd I fynd lawr i'n isel. A dyn ni'n mynd I wneud stadiwm mawr. Fela. Dyn ni'n mynd I wneud 5 o hynna. So, 1, 2, 3, 4, 5. Wan, dyn ni'n mynd I wneud 5 cwrs wasged. Press up. So, 1, 2, 3, 4, 5. A wedyn yn ola, dyn ni'n mynd I wneud moch fewn blancedi, pigs and blankets. So dyn ni'n mynd I sefyll fel y sausage, a dal bacwn, a neud o'r rownd ni, a neud cylch llawn. Dyn ni'n wneud 5 o hynna. So 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n mynd I trio peidio mynd yn dizzy, dwi'n mynd yn anodd. So, dyn ni'n mynd I wneud hwnna I gyd, unwaith eto, yn sgwyd chwi bach cymach, a tro ola dyn ni'n mynd I wneud o mor gyflym a dyn ni'n gallu. So, di pawb yn barod? Pawb yn barod I fynd? Barod. Dechrau efo'r squats. So, 1, 2, 3, 4, 5. A wan, y ceir am 10 eiliad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 seren. 1, 2, 3, 4, 5. A wan, 5 gwrthwesiad. 1, 2, 3, 4, 5. A wan, 5 mochyn fewn bacwn. 1, 2, 3, 4, 5. Gret. Pawb, stop yn mynd yn chwil. A dyn ni'n mynd I wneud o unwaith eto,
Mor gyflym ydyn ni'n gallu, cyn oer I lawr. Reit, ymlaen y tro fwyaf cyflym posib dyn ni'n gwneud. Ydych chi'n barod? 3, 2, 1, squat. 1, 2, 3, 4, 5. A wedyn y ceirw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 47, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Your press-ups. 1, 2, 3, 4, 5. Thanks the blanket. 1, 2, 3, 4, 5. Dal i'ch walia. Stop yn mynd i'ch wheel. Cael seibiant. O, dwi'n gweld ser. Lot o'n nhw. Reit. Dyn ni'n mynd I oer I lawr rwan. Cadw i'r ser, stop yn mynd rownd. O, dyn ni'n mynd I ddechrau ar y pen. Yn mynd nôl lawr eto, so. Just mynd â pen nôl o blaen. Edrych I pob cyfeiriad. Cylchoedd bach. Cylchoedd mawr efo breichiau. Wedyn y hips. Chlyniau. I bob ochr. Flosio os da chi'n gallu. Neis I. A wedyn ymestyn. At y llawr. I bob troed. Os da chi'n gallu cael dwylo yn fflat ar y llawr, mae'n dda. Allan o bob coes. A wedyn, ysgwyd bob dim allan. Dych chi'n neis a hyblyg. A dyna ni, dyna diwad y workout efo ni. A dwi'n edrych ymlaen I weld chi tro nesaf. Diolch am ymuno efo ni a Nadolig Llawen. Hwyl am wan. Ar ein penna ni. Reit. O, yr un o fanna. O! Pwy sy'n fa tyned? Helo. Helo! Ti'n iawn? Helo! Ie, fi'n iawn, diolch. Siwr I ti? Ydw fi'n iawn, diolch. Reit, i'r plant sydd ddim yn gwybod, pwy wyt ti? Fi yw Ngharad, a fi'n athrawes yn yr ysgol uwchradd. Fi'n dysgu y pwnc gorau yn y byd, sef yn amlwg mathemateg, yn amlwg. Fi'n hoffi am y ddarllen, fi'n hoffi mynd am dro, a fi'n hoffi gwylio lot o ffilmiau. O, hyfryd iawn. Reit, cwestiwn cyntaf yw, beth wyt ti fwyaf cyffroes am ar gyfer Nadolig? O, mae hwnna'n gwestiwn mor anodd. Fi'n gyffroes am siwr gymaint o bethau. Fi'n cyffroes am y bwyd, so am bwyd Nadoligaidd. Fi'n cyffroes am yr holl addurniadau, goed y Nadolig. Fi hefyd yn gyffroes, am y dillad Nadolig na hynny I weid nesaf, dillad Nadolig, a'r siwmperi Nadolig. Mae'n esgus I wisgo'r siwmper sydd wedi bod yn cwpwr o sbel. O gwylio ffilm Nadolig, fy hoff ffilm Elf. Felly, unwaith eto, esgus I wylio Elf am degfed tro. Felly, yn edrych ymlaen I hwnni, ac wrth gwrs, yr holl anrhegion, be bydd Sion Corn yn dod o dan y goedens. Felly, fi'n edrych ymlaen yn fawr iawn am Nadolig. Ond rhaid mi ddweud mwy o cyffroes am gweld teulu a ffrindiau. So, fi'n rili edrych ymlaen I weld teulu a ffrindiau os yn bosibl dros y Nadolig. A na fi'n rili edrych ymlaen ato tro hyn. Gobeithio'n wir. Fi'n edrych mlaen nawr yn barod. Diolch Angharad. Mae'n iawn. Cwestiwn nesaf, beth yw hoff fwyd Nadoligaidd ti? Cwestiwn anodd arall. Fi'n gwybod. Fi wrth y modd, os wyt ti jyst yn sôn am cynna Nadolig, fi'n hoffi y moch mewn blancedi, so pigs in blankets. Reina fy hoff beth I, achos ni ddim fel arfer yn cael reina.
So mae rheina'n, fi'n edrych ymlaen i'r rheina. Ond fi hefyd yn hoffi pwdin nadolig a mince pies hefyd. Felly, fi'n gwybod, fi yn hoffi'r spice y mince meat y pethau. So, mae'n neis. Mae'n mince pie, ond dim cymaint y pwdin nadolig. Okay. Dewis da gyda'r moch mewn blancedi. Iawn. Cwestiwn olaf sy'n gen i yw beth mae nadolig yn golygu i ti? Right, so be mae'n golygu i fi? Wel, mae dathliad yn nadolig, mae'n rhywbeth i dathlu yn dweud, a mae'n atgoffa fi wastad o rodd mae Duw wedi roi ni trwy fab Iesu Grist. A bod wedi dod lawr i achub ni, a mae'n wastad yn grêt adeg yn nadolig, fi'n cael ei atgoffa hwnni. Bod ni ddim yn heiddi fe, mae Duw wedi cael ni gymaint fel bod Duw wedi rhoi ei fab Iesu Grist i ni. A fi mor gyffroes, a fi mor hapus amdano, fi mor llawen amdano yna. Felly dyna beth mae'n golygu i fi. So bod fi wedi gwneud felly, neu bod ni gyd fel pobl yn aniddhau i Dduw, mae jyst yn rhyfeddu i fi bod Duw eisiau rhoi rodd i ni, a bod y rodd yna mynd i achub ni. Os ni'n credu ynddo fe, mae fe'n addo ein bod ni'n cael bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist. A fi'n cael fy atgoffa hyn yn aml, ond adeg yn nadolig, mae fe jyst yn reswm i dathlu yn dweud. A mae'n grêt bod ni yn gallu gwneud hynny, a bod ni'n dathlu bod Duw wedi bod mor dda i ni yn danfon Iesu Grist i'r byd. Ac felly, dyna'n union i fi, dyna beth mae'n golygu i fi. Bod yn nadolig yn golygu bod Duw yn ein caru ni, a bod wedi rhoi rodd o Iesu Grist i ni. Fel, os ni'n credu ynddo fe, byddwn ni yn cael bywyd tragwyddol. Mae'n amazing, yn dydi? Ydy, mae yn. Mae'n hyfryd cael nadolig i atgoffa bod Iesu wedi dod i'r byd. Ti'n mor arbennig. Diolch yn fawr iawn, Angharad. Mae'n iawn, diolch i ti. Gobeithio, ond am nawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn, Angharad. Mae'n mor werthfawr cael ein atgoffa ni o gwir neges y nadolig. Diolch yn galon Angharad. Rwan, da ni'n mynd i clywed am stori gen i Iesu Grist, ac yna 2 gymeriad o'r enw Abs a Becs yn mynd i helpu ni. Dyna fo. Ond cyn hynny, beth am weddio, sef siarad gyda Duw. O Dduw, ni'n diolch i ti am y cyfle ni'n gallu cael gyda'i gilydd hyd yn oed dros y we. Ni'n gofyn nawr y bydde ti'n helpu ni i ddeall beth ni'n mynd i glywed, helpu ni i gofio beth ni'n mynd i glywed, a helpu ni i rhannu beth ydyn ni'n mynd i glywed. Yn heiddiad Iesu Grist. Amen. Amen. Rwan, mae Cai yn mynd i darllen o'r Beibl yn dan stori gen i Iesu Grist. Luc 42, adnodd 4 i 15. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu Brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea yn mynd i gofrestru yn Jwdea, yn Bethlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aethon nhw gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac oedd herbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedd nhw yno, daeth o amser i babi gael ei eni, lle gafodd ei phlentyn cyntaf i eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cadechau geni yn ofalus amdano a'i osod i oer mewn cafn ar gyfer bwyd o anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros yno yn ardal Bethlehem, oedd bugeiliad allan trwy nos yn yr awyr a gorfod yn gofalu am y defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o anylion yr arglwydd ac roedd ysblander yr arglwydd fel gorau llachar o'i cwmpas nhw. Roedd nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem. Ym dde, yr arglwydd. Dyma sut byddech eich yn nabod ef. Dewch ei hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadechau ac yn gorwedd mewn cafn bwyd o anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o anylion eraill yn dod i'w golwg. Wedi weld petai holl anylion y nefoedd yno yn anddoli Duw. Gygonwent i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddear islaw a bendith Duw a bobl. Pan ddaeth o'r anylion i ffwrdd yn ôl i'w nefoedd, dyma bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, dewch,
Gadewch ni fynd i Bethlehem. I weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthyn ni sydd wedi digwydd. Diolch Cai am ddarllen Lug 2, adnod 4-15. Mor dda. Fi ydi Abs. A fi ydi Bec. Abs a Bec. A da ni am edrach yn fwy manwl ar neges y Dolig a beth mae'r Beibl yn ei ddeud wrthyn ni. Cool. Da ni am ddechrau'r stori efo Mair a Joseph ar ei ffordd i Bethlehem. Pam Bethlehem? Gwestiwn da, achos yn y lle yna y cafodd Dafydd y brenin ei eni hir yn ôl. Ac roedd Duw am i ni wybod fod Iesu yn frenin fatha Dafydd. Felly, roedd rhaid i Joseph fynd i Bethlehem, ac roedd rhaid i Mair ei gariad fynd efo fo. Roedd hi'n daith rili pell, yn enwedig i Mair. Oedd yn disgwyl babi ac eisiau lle cafodd Iesu ei eni. Yn ysbyty. Na. Yn yr ambulance. Na. Mewn tŷ. Nath Mair eni Iesu mewn rhyw fath o sgubor. Fatha beidyn neu stafall lle cadw anifeiliaid. A dyma Mair a Joseph yn troi y presedd lle dal bwyd i'r anifeiliaid. Lle y cot i'r babi. Mae fyna yn rili drewllyd. Meddwl am gyda Yn hollol, ond mi oedd bob llety a gwesty yn llawn, ac mi gafodd Iesu ei eni mewn lle rili isel a tlawd. Ond pam? Ife mistake oedd e? Mae Iesu yn fab Duw ac yn frenin y byd i gyd. Pam fysa fe'n cael ei eni mewn lle mor embarrassing? Pam na fysa fe'n cael ei eni mewn palas really cool? Dim mistake oedd o, ond mi oedd hyn yn fwriadol. Mwyn dangos i ni fod Iesu wedi dod i'r byd. Ddim i ddangos ei hun fatha show off, ond dod i fod yn was a helpu ni. Mi ddoth Iesu fel person tlawd, fatha person cyffredin. O, rwy'n deall. Daeth Iesu fel person tlawd mwyn bod yn debyg i ni. A dydy'r stori ddim yn gorffan eto. Mae yna scene change. A da ni'n dod i nabod grŵp o fugeiliaid oedd yn edrych ar ôl defaid yn y nos. Be? Job nhw ydi cyfri defaid yn y nos. Byswn i wedi mynd i gysgu i cyfri defaid. A hefyd, sut fyswn nhw'n gallu gweld y defaid? Oedd ddim dywyll. Wel, yn y dyddiau yna, yng Ngwlad Jwdea, mi oedd yna fleiddiau, neu cathod gwyllt, sa wedi gallu lladd a bita'r defaid. A hefyd, doedd na ddim ceia fatha sgynnon ni heddiw yma. Mi oedd y defaid yn cadw'n agos at y bugeiliaid, ac roedd y bugail yn amddiffyn y defaid. Roedd hi'n job anodd a ryff iawn. Doedd hi ddim yn job neis o gwbl, a mond pobl dlawd fysa'n gwneud y job. Pam? Fysa ti'n edrych ar ôl defaid yn lle mynd i gysgu yn dy wely bach cynnas? Na, mae defaid yn drewi. Anyway, roedd grŵp o
bugeiliaid yn edrych ar ôl ei defaid ac yn sydyn iawn. Dyma na angel am disgleirio. A dyma'r bugeiliaid yn cael ofn mawr iawn. Pam? Maen nhw'n chickens. Wyt ti wedi gweld angel? Nado. Wel, os fysa ti yn gweld un, sa ti'n scared stiff hefyd. Roedd hyd yn oed bugeiliaid sydd wedi brwydro efo bleiddiau a chathod gwyllt ofn. Ond pam deud wrth bugeiliaid? Cwestiwn da. Ella, mwyn atgoffa ni, mae Iesu oedd oen Duw. Be? Oen oedd Iesu? Ond un meddwl mae babi oedd e. Ia, babi oedd o. Ond roedd o fatha oen, achos oedd oen yn cael ei roi fel aberth adeg honno. Aberth oedd y ffordd o gael gwared ar pethau drwg oedden ni wedi ei gwneud. Cael gwarad o'i drygioni nhw. Mi ddaeth Iesu mwyn maddau i ni a chael gwared o'r drygioni sydd yndda ni. Beth bynnag blant, ar ôl i'r angel ddeud fod babi arbennig Duw, sef Iesu, wedi cael ei eni, dyma na lot fawr iawn o angylion eraill yn llenwi'r awyr ac yn ymuno i mewn i ganu mawl i Dduw. Pam gymaint o angylion yn canu? Wel, achos bod rhywbeth mor rhyfeddol a briliant ac exciting wedi digwydd. Oedden nhw'n gwybod fod Iesu yn Dduw a wedi dod i lawr i'r ddaear a dod yn ddyn hefyd. Iesu nath greu y byd i gyd. Roedd o wedi dod yn fabi bach. Mi oedd hyn yn rhywbeth mor rhyfeddol. Mi oedd rhaid canu amdano fo a rhannu'r newyddion da. Pan oedd y bugeiliaid ar y bryn yn ganol nos, mi oedd na oleuni mawr yn disgleirio o gwmpas nhw. Dwi'n gwybod pam bod y goleuni yn bwysig. Wyt ti? Wel, beth am ddeud wrthyn ni? Mae goleuni yn helpu ni gofio mae Iesu yw goleuni'r byd. Heb Iesu mae bywyd yn drist, ofnus a tywyll. A dyn ni methu dod i nabod Duw. Ond mae Iesu, gan I fod yn fab I Dduw, yn dod â goleuni I ni, I dangos sut un ydi Duw, a bod ni'n gallu dod I nabod Duw. Mae hwnna yn atab gwych! Ti ddim mor dwp ac wyt ti'n edrach, sti? Wel, diolch yn fawr iawn. Ac wyt ti'n gwybod be ddigwyddodd nesa? Nath nhw gael disgled o de. Mi eithon nhw yn sydyn iawn I Bethlehem a ffeindio baba Iesu mewn prysau, jyst fel nath yr angel ddeud. Mae hi yn dysgu I ni fod rhaid I ni fynd at Iesu Grist hefyd. Ond sut allwn ni fynd at Iesu heddiw? Nath hyn ddigwydd hir yn ôl. Ond mae Iesu yn dal yn fyw heddiw yn y nefoedd. A da ni'n mynd ato fo trwy gredu ynddo fo a siarad efo fo mewn gweddi
a gofyn iddo fo ddod i calon i fyw. Ar ôl y bugeiliaid, mi ddaeth y doethion, ond roedd yn nhw nes ymlaen. Pam? Achos doedden nhw ddim wedi gorffan eu Weetabix nhw. Go iawn! O dioc, naci. Ond, falle nawn ni feddwl am y doethion flwyddyn nesaf. Pwy a wyr? Mae ddigon rhywun i ganolbwyntio ar Iesu fel goleuni i ni ac i'r byd. Ta-da! Ta-ta! Mae'n anhygoel stori gen Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn frenin ac yn fyw yn y nefoedd a mae wedi dod i lawr i'r byd ni. A dyn ni'n llawn pechod y pethau drwg a pethau nifyr. Mae'n arbennig. A dod i achub ni hefyd. Waw, stori gen Iesu Grist a gwir ystyn Nadolig yn briliant. Sa'n ddian. A os oes ffrindiau i chi, chi'n meddwl sydd angen clywed hwnna hefyd, rhannwch ar ei blant gyda nhw. Ie, a bydden nhw eisiau clywed am stori gen Iesu Grist. Bendant. Achos oedd stori mor exciting a mor wirioneddol briliant na ni'n mynd i ganu. Yes! Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o anylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae'r achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem. Mae'r achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Dyma sut byddwch chi'n ei labod e. Dewch iddo fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, dyma filoedd o anylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl anylion y nefoedd yno yn addoli dim. Gogoniant i fyw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Gogoniant i fyw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl.
Ganwyd Iesu'n nyddiau Herod, ganwyd Iesu'n freninedd. Gwelwyd seren yn y dwyrain, oedd yn arwain ato ef. Rhown ei moliant i'w chei bryseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, breninedd. Gwel y seren draw yn dwyrain, yno'n sefyll yn y nen. Uwch y lle gorweddau'r bychan, roi llawenydd mawr dros ben. Rhown ei moliant i'w chei bryseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, breninedd. Rhoddodd doethio neu anrhegion wrth ei breseb ar y gwair. A'r a thusam i'r arroeson, llawer trysor i fab mair. Rhown ei moliant i'w chei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, breninedd. Rhown ei moliant i'w chei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, breninedd. Ser y nos yn gwenu, clachau llon yn canu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Mae'r ei fam yn canu, Bethlehem i weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Ar ddydd y Nadolig mewn preseb o wair, yr rhoddodd gwaredwr y byd. Meseia ein byw mewn cadachau ar oed, daeth y Crist wedi'r disgwyl cyhyd. Daeth y Crist wedi'r disgwyl cyhyd. Y llew o lwyth Jiw ar Emmanuel, y gair a ddaeth yn grawn. Y brenin, y bigain, y blagir ei hun, daeth y ceidwad sy'n ddiw ac yn frawd. Daeth y ceidwad sy'n ddiw ac yn frawd. Y cyntaf anedig a anwyd I fair, pen tampwr, pen ffeithydd ein ffyr. Ond sut all bechadur adnabod yma, rhw'n a gred cadwedig a fydd, rhw'n a gred cadwedig a fydd. Dwi'n siŵr iawn lle mae Bedwyr. Dwi'n meddwl cario ymlaen canu rhywle. Ond nes I really joio canu. Gobeithio fo chi wedi. A rwan, da ni'n mynd I cael crefft. Dewch eto ni fan I cael crefft. Ar gyfer ein crefft Nadoligaidd, ni'n mynd I greu cannwyll aderniadol sy'n mynd I gallu iste ar eich coeden Nadolig a sydd yn mynd I atgoffa chi bob tro chi'n gweld mae Iesu Grist yw goleuni'r byd. Felly cyn dechrau, dyma beth fydd angen arnoch chi.
siswrn, pensil, pren mesur, peg dillad pren, glid, a chardfwrdd cwch, melyn a gwyrdd. Felly'r cam cyntaf ar gyfer creu y gannwyll yw cymryd darn o gardfwrdd coch a ni'n mynd eisiau torri 2 stribyn sydd yn 3 cm o led, lle rhywbeth tebyg I yna. Nawr, unwaith byddwch chi wedi torri'r 2 stribyn fel hyn, ni'n mynd I roi glid ar dop un ohonyn nhw. Just fel yna. Ac yna ni'n mynd I lido nhw gyda'i gilydd ar ongl sgwar. Fel hyn. A nawr, ni'n mynd I blygu y 2 stribyn fel acordion. Felly fyddwch chi wedi plygu'r gwaelod I fyny a'r ochr I draw. Ac wedyn I lawr ac ar draws, yn ôl ac ymlaen ac yn ôl ac ymlaen nes fod gen chi rhywbeth tebyg I hwn. Nawr, beth sydd angen ar y gannwyll hon, ond fflam, goleuni wrth gwrs. Felly, ni'n mynd I gymryd peth cardfwrdd melyn, ni'n mynd I wneud llun fflam, ond rhoi coes fach iddi, fel welwch chi fyna. A ni'n mynd I dorri hwnna allan o'r cardfwrdd melyn, nes bod gyda chi rhywbeth tebyg I hwn. Ac yna, ni'n mynd I dorri un toriad bach just yng ngwaelod y fflam. Ni'n mynd I blygu un ymlaen ac un yn ôl, fel yn bod ni'n gallu glido'r fflam ar dop y gannwyll. Felly, peth glid ar y 2 fflap bach gwaelod, a ni'n mynd I lido hwnna yn ddiogel I dop y gannwyll. Nawr, mae'n edrych, wel, braidd yn blir. Felly, beth am dorri 2 ddarn bach o gardfwrdd coch, a wedyn glido rhain dros y darnau melyn, jyst er mwyn gwneud popeth I edrych yn fwy daclus. Dyna ni wedi gwneud un, glid dros y llall. Jyst fel yna. Wedyn ar gyfer y fflam fach yng nghanol y fflam fawr, gallwch chi ddefnyddio cardfwrdd melyn y goleiach neu tywyllach, neu cardfwrdd oren, neu os oes gennych chi rhywbeth fel hyn, papur sgleiniog, bydde hynna'n gret. A ni'n mynd I dynnu llun fersiwn fach o'r fflam, torri honno allan, fel sy'n gen I fan hyn, a rydyn ni'n mynd I lido hon I ganol y fflam fawr. Just yng nghanol y fflam fawr. Felly dyna ni ein cannwyll. Nawr, mae eisiau rhywbeth i'r gannwyll eistedd arni. Felly, beth am gymryd peth cardfwrdd gwyrdd. A nawr felly ni'n gwneud rhyw fath o sylfaen i'r gannwyll, all hon fod yn unrhyw siap o gwbl. Allwch chi wneud cylch, sgwar, triongl, hyd yn oed seren. Dwi'n mynd I fynd am cylch a dwi'n mynd I ddefnyddio cwpan. Tynnu llun gwmpas y cwpan, fel bod gen I gylch da. Torri hwnnw allan, just fel hyn, a wedyn rhoi'r peth glid ar waelod y gannwyll. Wedyn, ni'n mynd I lido hon I ganol y cylch gwyrdd. A dyna ni. Nawr, mwyn gallu gwneud y gannwyll ma I eistedd o daclus ar eich coeden Nadolig, beth ni'n mynd I wneud yw cymryd peg pren, ac ni'n mynd I roed peth glid ar un ochr y peg, just fel yna, a lido yr holl beth I ben y peg. A dyna ni. Cannwyll yn ein atgoffa ni mae Iesu Grist yw goleuni'r byd, yn barod I fynd ar y goeden. Diolch yn fawr am y crefft yna, nes i'n joio. Fi'n edrych mlaen I gael tro. A os ydych chi'n cael tro wneud y crefft, cofiwch anfon lluniau I ni ar awriblant@gmail.com neu hashtagiwch awriblant yn y cyfryngau cymdeithasol. Iawn, nawr mae amser I mi fynd I ddysgu adnod. Just fi, achos fi ddim yn gwybod ble mae Lois. Luned!
Iawn, yn y stori ni wedi clywed heddiw, ni wedi clywed am Iesu yn dod i'r byd mwyn achub ni. A nawr, ni'n mynd i ddysgu adnod sy'n sôn am Iesu fel goleuni. Ond, i ddangos o goleuni, ni angen tywyllwch llwyr. Mae'r byd yma yn llawn o bethau drwg, sef pechod, fel poen ac ofn a tristwch. Mae e fel bod ni yn ddall yn y tywyllwch. Ni methu gweld ble ni'n mynd, ni heb unrhyw obaith. Ond mae Iesu'n dod fel goleuni. A mae Iesu yn helpu ni i weld. Mae'n rhoi goleuni i ni i allu gweld ble ni'n mynd ac i arwain ni ar y ffordd cywir. Yn yr adnod yma, ni'n clywed fod dim byd yn gallu trechu y goleuni. Ac yn yr un ffordd, does dim byd yn gallu trechu Iesu. Mae Iesu yn goleio yn gryfach na dim byd arall. Mae e fel brenin ac achubwr. Fod beth mae hynny yn olygu i ni? Os ydyn ni yn credu yn Iesu Grist ac yn caru Duw, mae Iesu yn rhannu'r goleuni yma gyda ni hefyd. Mae goleuni Iesu ddim rili fel hyn. Mae goleuni Iesu'n fwy, yn debycach i hwn. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Iowan, pennod 1, adnod 5. Beth am adrodd yr adnod gyda'n gilydd? Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Iowan, pennod 1, adnod 5. Ydych chi'n gallu ailadrodd yr adnod? Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Iowan, pennod 1, adnod 5. Waw, mae hwnna'n rili pwerus. Mae'n rili bwysig dysgu'r adnod yma. A cofiwch y gysylltiaeth, os chi'n gallu ennill gwobr mwyn cofio'r adnod yna mewn ffordd fwyaf diddorol neu fwyaf ffynnu. Cyffroes. Reit ta, rwan, da ni'n mynd i cael quiz! Fi'n joio'r quiz. Bechgyn yn erbyn mech. Yes! Go girls! Yn y quiz yma, os ydyn ni'n ateb cwestiwn, ni'n rhoi llaw yn y bolen, a ni'n mynd i cael a dewis pêl. Os ydyn ni'n cael coch, ni'n saff. Ond, os ydyn ni'n dewis pêl gwyrdd, ni'n mynd i cael ein gynjo! Gynjo! Cyffroes. Iawn. Beth am y cwestiwn cyntaf i'r merched? Os gwelwch yn dda, Luned, gawn ni'r cwestiwn cyntaf. Pwy ddaeth yn gyntaf i weld Iesu? Y pobl nath o'n cyntaf i weld Iesu oedd y bugeiliaid, ac oedden nhw'n bobl tlawd yr oes yna. O tro fi, sorry. Ti'n mor agos i dro'n i gilydd. Iawn, cwestiwn i bechgyn, please. Beth nath yr angel dweud wrth Mair? Nath yr angel dweud wrth Mair bod hi'n mynd i gael babi sy'n mab i Dduw a sy'n mynd i ddod i achub i'r byd. Da iawn. Gwyn. Cwestiwn i'r merched. Beth nath yr angelion
Dweud wrth y bugeiliaid. Fydd yr anghelion dweud wrth y bugeiliaid, paidwch o poeni, paidwch o bod ofyn. Mae gyda ni newyddion amazing i bawb yn y byd i gyd fod Iesu Grist wedi dod i'r byd yma i'n achub ni. A nath nhw canu, ac oedd o'n amazing. Beth oedd yr anrhegion gan y doethion? Air, ffys a myr. Wrong. No, joke. Hollol iawn. Okay, gwyn. Cwestiwn i merched. Yn 1 Iowan 5, sut mae Iesu'n cael ei ddisgrifio? Mae Iesu'n cael ei ddisgrifio yn Iowan 1:5 fel goleini'r byd. Ti'n siŵr? Dwi'n siŵr. Yndw, achos oedd ni dysgu fo. So, fi tro fi. Pam nath Iesu ddod i'r byd? Nath Iesu ddod i'r byd mwyn achub ni o'r holl pechod a pethau drwg ni'n neud trwy marw ar y groes. A nawr, ni gallu mynd at Duw yn y newydd. Iawn? Gwyn. Ac gan fod Bedwyr yn ddyn bonheddig, mae wedi gadael i fi mynd gyntaf. Wyt ti'n barod o? Na, dwi ddim yn barod. Wel, fi yn. Be sy'n yna ni wan? Mae gennym ni posteri lliwio, mae gennym ni comic strip, llyfrnod, croesair, chwilair, ag arbenniadau dolig i chi wneud dros y dolig. A bys nhw wrth y modd gweld chi yn llenwi nhw fewn a lliwio nhw fewn,
Os ydych chi yn gwneud pethau, please anfonwch nhw ato ni, okay? A cofiwch y cystadlaethau. Iawn, os ydych chi wedi ffeindio'r corach 4 gwaith, danfonwch lluniau ato ni. Os ydych chi wedi gwneud crefft, anfonwch lluniau ato ni. Os ydych chi wedi gwneud o'r adnod, ni eisiau gweld y fideos, neu lluniau, iawn. Cofiwch anfon nhw at awriblant@gmail.com neu hashtagiwch awriblant ar y cyfryngau cymdeithasol. Os da chi eisiau mwy o hwyl, gallech chi wylio Awr i Blant, penodau nath ni wneud yn yr haf, ar sianel YouTube Mudiad Efengylau Cymru. Rwan, mae'n amser y ffarmwelio, yn tyfu blant. Mae'n amser deud hwyl fawr i'r llawenydd. Ond, gan fod i'n amser hwyl fawr, mae'n bwysig cofio y bloopers! Oh, ie! Gawn ni weld Lois yn neud camgymeriadau. A gweld beth mae'n neud camgymeriadau. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Nes i. A diolch yn galon am pawb oedd cymryd rhan. Oedd o'n wych dros i ben. Lot o fawr o hwyl. Nadolig Llawen! Awr i blant, o mae'n awr i blant. Diolch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau straeon, crefftau a chaneuon, gallai dysgu am fyw. Dim opsiwn sy'n byw. Awr i blant yn special i chi, os da chi yn fel hwyl a sbri. 3. Wow, wasn't that amazing? A mae'r trydydd gwobr yn mynd i fynd i'r plentyn i'r plentyn sydd just be a sydd yn gwybod ble mae Lois. Oh, man,